Sakantiko rimchaksoa ripengrang, ia gitalgipa video-na skangba an·ching da·alni date aro tarikrangko niratna, ian na·songba nikangna gita man·gen. Date-ara ian 22 tarik ong·ejokne. 22 tarikna ra·bagipa nambalko niangna skang an·ching kal·anggimin result-a baitan nambalrangko kal·angjok an·ching nipile niratna first round aro second round. Da·ode first round-ora ian 41-ko kal·angaha, second round-ora ian 52-ko kal·angahamo. Da·ode beben second round-ode re·baja, indiba first round-ode success ong·atna gita man·achim, na·simang nikangna gita man·engamo. Ian 41 result re·baakode na·simang nikangna gita man·enga. Indiba anga mai dake na·simangna aganatani ian 41 aro 46 dake aganatani gimin ia 46-kosa kal·batbo ine na·simangko aganatachim, indiba ian 41-sa re·baskaia. Uni gimin da·ode na·simang video-ko name dake niangtaibo, ian house aro ending ne. House aro ending, house aro ending-ko nina skang na·simang ia channel-ko namnike an·chingode subscribe ka·e donna gita man·gen. Salantio ne, niksona man·a gita. Uni gimin sakantinan ian dake join baitano join ka·giparangna anga na·simangna dake aganatna sikenga. Beben da·alni bakode anga somairangkon man·chimotjajok na·simangna ia join baitano join ka·giparangna watatna ne. Indiba na·simangna anga badiako tarie donachimna ian house aro ending-o tarigipaba anga 6-kosa anga target ka·aia, uni gimin ian 6-ni palarian value ian 1-kosa kal·taiamo. Success ong·jawachim house aro ending-o join ka·giparangnaba anga 6-kosa tarie dona, mainanoba ian value kal·amo. Ian 1, iakosa kal·ani gimin success ong·atna gita man·jawachimmo. Jeba ong·bo, ian pakode anga knalni bakode anga joton ka·e nina na·simangna ne. Je dakode na·simang loss ong·jana gita knalni bakode anga joton ka·atgen ne, join baitano join ka·giparangnaba. Uni gimin da·ode an·ching house aro ending-ko niatna 8 aro 3. Ending-oba 8 aro 3 ne. Da·ode ia 8 aro 3, 8 aro 3-ara house aro ending ong·enga ne. Na·simangni nikanio meli nikenchim ong·ode, last-gipa video anga ianikon house aro ending-ko tarie on·atgen. Uni gimin da·ode an·ching gutirangko niangna. 05, 05 aro 50 ne, 05, 50. Indakemingara ian 89. 89 name seatna, 89 aro ian 98. Da·ode ianiko anga saldao like on·gen, na·simangni nikanio meli nikode kal·bo. Indiba meli nikja ong·ode nimangmange donna gita man·aigen. Iano angni namnik kal·enggipa gutide ian 05 ong·aenga ne, 05. 05-ko kal·bate nibo, indiba ian minggittam gutiko normal-o kal·skabo, indiba kal·batna nanggipa gutiara 05. Beben saldao likgijakbaba re·anggimin video gita, re·anggimin salrango gita saldao likgijakbaba guaiani gimin. Uni gimin na·simang saldao likgijakba gutikoba kal·e niaibo. Maina angaba ia ong·gen ine na·simangna saldao likatna gitade man·ja, jeko an·tang target ong·e nikkalenga, ukosa saldao likatasan ong·aia jokonamo. Uni gimin da·ode an·ching gutirangko last-giparangko niangkuna. Joljol niangna, itang ia house aro ending-kode tarie on·atgen tango ja·mano ne. 76 ne, 76 aro ian 67 ne, 76 aro 67, 25 aro 52. Ia 52-de re·anggimin video kal·ade kal·angaha, re·anggimin salo jeko an·chingde 21 tariko kal·de kal·angaha. 52-de uni gimin na·simang iako namnikjagenchim ong·ode, ia 25-koba kal·e nina gita man·skagen, ultakoba ne. Iano namkalenggipa gutide 76-an ong·aenga ianoba, 76 aro 25 iako kal·e nibo, indiba da·ode an·ching minggimin gutiko niangna ne, minggimin gutiko, ian minggimin gutiara ian target ong·enga, 84, ia single guti ne. Single guti 84 na·simangna on·ate nienga, success ong·genma ong·jagenma. Single guti ne, ia 84, iako on·atenga. Na·simangni nikanio meli nikode kal·e nibo. Meli nikja ong·ode nimangmangeba donna gita man·aigen ia 84-ko ne. Single guti on·atenga, na·simangni nikanio meli nikode kal·e nibo. Meli nikja ong·ode nimangmangeba donna gita man·aigen. Da·ode house aro ending-niko guti tarie kal·genchim ong·ode ian 88 dake kal·e nibo. 33 ian dake mingbri sa·angenmo. 83, aro ian 38, ian dakeba kal·ange nina gita man·gen. Ia house aro ending-ni gutiko ne. Ia house aro ending-ko block ka·jagenchimode ia gutiko kal·e nibo, na·simangni nikanio meli nika ong·ode. Meli nikja ong·ode nimangmangeba donna gita man·aigen. Video-de iasan ong·aigenok ripengrang, sakantikon chakchike nisoanina mitela, sakantinan bye bye.